Yn yr hen fyd mae 'na winners a mae 'na losers. A mae 'na Owain Llyr yn cadw cwmni chi ar y Waelers. Helo? Ia. Oce. Be, eisiau fi fynd I gyfarfod gyda chi? Na, dim problem o gwbl. Ia, na'r gwaith. Na, deud o'n I bod fi'n edrych ymlaen ac yn ddiolchgar o'r cyfle. Ia. Be, rhyw fath o raglan Katie Price Cymraeg? No, dach chi'n meddwl wneith o weithio? Mareth Bean. Do. Da ni wedi cyfarfod. O, yndw tad. Dwi'n abod Ows yn iawn. O'n I gweithio ddod o'n Champion FM. A'r sister, cyn farw. Mewn damwain erchyll efo jet ski wrth y Dover as far as dwi'n concerned. Bloody hell! Hiya Dad! Sut mae pethau'n London? Dowch laen. Dwi'n trio wneud enw'n hyn fatha serious documentary program maker yn yma. Holy she Linda Kai Bolt! Eda'r boi insurance nath ymyl y llercu pap ar nos Sadwrn. Mark my words! Ma nhw'n cael y ffer. Mae'n llon llaw. Dwi wedi bod yn y papur a bob dim. The saviour of S4C. Dyna ma nhw'n galw fi. Mae'n liability. A mae'n frwnt I cheg. Oce, na I neud o. Ond dwi isio spread mawr yn papur a bi yma efo enw y dyn I hun. Owain Llyr.